Aengx zorqv yie meih mbuo cien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, mbuo a'hneiv haic duqv daaih caux jienv yie hoqc nzung. Yie mv haih faaux nzung lorqc, mv baac weic meih mbuo yie hoqc nzung haih, haiz maaih hnyouv oix hoqc nzung daaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh bun ninh nyei gong yie hnangv nor zoux. Meih mbuo a'hneiv tov meih mbuo nduov wuov longc hnyouv deix hoqc oc. Yie za'gengh haiz mv haih hnangv nor zoux, mv baac yie longc hnyouv nyei hnangv nor zoux daaih bun meih mbuo haiz duqv bieqc hnyouv oc. Hnangv nor mbuo aengx daaih caux yie hoqc naaiv Ziouv Yesu paan nangh nyei nzung, Yesu nangh daaih nyei nzung. Yiem naaiv 63 jang mbuo hoqc wuov 62 wuov diuh mi'aqv. Zanc mbuo hoqc naaiv 63. Jang wuov diuh yie gorngv dorngc mingh gorngv yie mbuox meih mbuo aengx hoqc 62 nor maiv zeiz oc. Mbuo naaiv hoqc naaiv 63 naaiv diuh oc. Hnangv nor naaiv guaix hlo dauh ninh gorngv, Ziouv Yesu zuqc zaangc zouv gu'nyuoz, se Yesu daic mingh wuov hnoi ninh mbuo zorqv mingh zaangc jienv zouv buo hnoi ninh aengx nangh daaih nyei nzung oc. Yiem naaiv mbuo daaih caux jienv hoqc taux naaiv diuh nzung. 63 naaiv diuh ninh yaac gorngv taux Yesu zuqc zaangc jienv zouv aengx nangh daaih oc. Naaiv mbuo caux jienv yie hoqc gaax ninh mbuo, yie mv haih longc pou lorqc. Zanc yie fih hnangv nyei gorngv ndaangc yie mv haih longc pou, mv haih baaux, mv baac mbuo la'guaih caux jienv yie hoqc, caux jienv yie baaux. Nor mbuo zuotc duqv daaih nor, njang hnoi mbuo muangx wuov, ninh mbuo paaiv jienv daan baaih wuov, gan jienv wuov nor, za'gengh mbuo haih gan duqv zuqc nor yaauc haic oc. Ceng mbuo nyei Ziouv, longc mbuo nyei qiex, singx qiex, longc daan baaih nyei qiex ceng mbuo nyei Ziouv oc. Hnangv nor mbuo naaiv aengx fih hnangv nyei maaih buo yiemc, mv baac mv diuh ninh nyei nzung nzamc nor, yie naaiv yiem mv bung hnangv, ninh mv jiex mv bung. Jiex mv bung nor 64 wuov diuh nyei aqv. Gorngv dangh mbuo maaih ziangh hoc mbuo aengx hoqc jiex mv diuh oc. Naaiv mbuo daaih hoqc mv diuh gorngv caux jienv yie doqc jienv mingh liuz dangh mbuo aengx baaux oc. Da'yietv wuov yiemc fih hnangv maaih buo yiemc. Da'yietv yiemc gorngv, Yie nyei Njoux Ziouv Yesu zuqc zaangc zouv gu'nyuoz zuov taux nangh daaih nyei hnoi. Njoux Ziouv Yesu, mbuo aengx doqc nzung nzamc oc. Da'faam hnoi Njoux Ziouv nangh daaih, daic nyei qaqv, quanh nernh. Naaiv se gorngv taux quanh nernh se leiz daic nyei nduov wuov domh qaqv, gunv ndongc haaix nernh nyei qaqv oc. Quanh nernh, nernh jiex nyei qaqv yaac mv haih hingh ninh oc. Quanh nernh ninh yietc zungv mborqv baaic nzengc, dongh ninh daic norm ziangh hoc ninh nyei nduov wuov ninh daic mingh yiemh gen fai mv gunv haaix nyungc nyei qaqv zuqc ninh mborqv baaic nzengc. Naaiv nzung hnangv nor gorngv oc. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingh jiex Saadaan bun yie mbuo duqv njoux, haih caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu ninh nangh daaih. Aa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Gorngv dangh mv joux Aa^le^lu^yaa naaiv, maaih deix mienh muoz mv hiuv duqv gorngv nziex mbuo ga'laaic duqv naaiv haaix naaiv waac, mv baac zien nyei oc. Naaiv nduov wuov Hipv^lu Mienh nyei waac fai nduov wuov ih zanc ninh mbuo gorngv I^saa^laa^en wuov norm deic-bung nyei mienh nyei waac, wuov zanc nyei waac ninh mbuo gorngv Aa^le^lu^yaa se leiz se ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh fai ceng nyei waac oc, ceng mbuo nyei Ziouv ninh nangh daaih. Ninh hnangv nor oc, ninh gorngv hnangv nor. Aa^le^lu^yaa naaiv se leiz se gorngv ceng mbuo nyei Ziouv nangh daaih aqv, hnangv nor. Da'nyeic, baeng zuov zouv maiv lamh longc. Weic diuc gorngv baeng zuov zouv mv lamh longc. Aengx gorngv deix naaiv oc. Zuov jienv baac maiv haih zuov, maiv buatc Yesu cuotv, Yesu nangh, weic zuqc Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo zungv liemh maiv buatc mv deix zuov zouv nyei. Maaih wuov zanc Helotv Hungh, Yesu daic mingh, Helotv Hungh dorh mingh, ninh mbuo dorh mingh zangx jienv mbaengx-kuotv gu'nyuoz I^saa^laa^en Mienh nyei fai Yiutai Mienh nyei fingx, nyei leiz-fingx se ninh mbuo zangx wuov zouv gu'nyuoz se ninh mbuo nyei zouv se mbaengx-kuotv zuqc daaih. Zangx jienv gu'nyuoz liuz, dorh mingh za'gengh an jienv gu'nyuoz mbaengx-kuotv tuix domh la'bieiv, ziex dauh tuix jiuc domh la'bieiv zaeqv jienv, dangv jienv zoux jienv zouv-gaengh. Mv baac Yesu maiv haih, ninh mbuo maiv haih, ninh mbuo zoux mv jienv Yesu. Mv baac baeng yiem wuov zuov jienv yaac zuov maiv jienv Yesu, weic zuqc Yesu nangh daaih se ninh benx singx wuonh aqv oc, benx doz. Wuov deix ninh oix bun deix baeng buatc yaac duqv, mv bun yaac duqv, weic zuqc ninh deix baeng mienh dangv jienv naaic mv baac mv haih dangv jienv Yesu. Hnangv nor, norm dorngx ninh nyei eix leiz se hnangv nor oc. Da'nyeic gorngv baeng zuov zouv maiv lamh longc se yie porv mengh deix naaiv hnangv nor. Ziouv Yesu hingh jiex zouv-gaengh yaac forv maiv jienv njoux Ziouv Yesu ni. Naaiv mbuo nzung nzaangc dangh mbuo daaih doqc, doqc taux da'faam kang mbuo daaih doqc. Liuz yiem naaiv da'faam gorngv, daic nyei hlang ndoh maiv jienv se Yesu wuov zanc ninh mbuo zaangc jienv Yesu wuov, ninh mbuo zorqv wuov buoqv nduov ziex nyungc ndie-gorng fai nyungc ga'naaiv ndoh jienv, nzenc jienv, mv baac nzenc mv jienv Yesu nyungc oc. Yesu nangh daaih nzenc maiv jienv. Yie nyei Ziouv Yesu mborqv baaix deic nyuoqc nyei qaqv. Ni jang mbuo gorngv mborqv baaix deic nyuoqc nyei qaqv se mienv nyei qaqv, yietc zungv nernh jiex nyei qaqv yiem naaiv baamh gen Yesu mborqv baaix nyei. Njoux Ziouv Yesu, njoux Ziouv Yesu. Da'faam hnoi njoux Ziouv nangh daaih daic nyei cuonh nernh, ninh yietc zungv mborqv baaix. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingh jiex Saadaan, bun yie mbuo duqv njoux, haih caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu ninh nangh daaih. Aa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Ziouv nangh daaih. Mbuo daaih caux yie baaux gaax naaiv yie longc haih longc pou fai maiv haih oc. Yie nyei Njoux Ziouv Yesu, zuqc zaangc zouv gu'nyuoz, zuov taux nangh daaih nyei hnoi, Njoux Ziouv Yesu. Da'faam hnoi Njoux Ziouv nangh daaih, daic nyei cuotv naanc ninh yietc zungv mborqv baaix. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingh jiex Saadaan, bun yie mbuo duqv njoux haih caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu ninh nangh daaih. Aa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Aengx baaux naaiv da'nyeic oc. Baeng zuov zouv maiv lamh longc, Ziouv Yesu hingh jiex. Zouv-gaengh yaac forv maiv jienv, Njoux Ziouv Yesu. Da'faam hnoi Njoux Ziouv nangh daaih, daic nyei cuotv naanc ninh yietc zungv mborqv baaix. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingh jiex Saadaan, bun yie mbuo duqv njoux haih caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu ninh nangh daaih. Aa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Da'faam wuov yiemc. Daic nyei hlang ndoh maiv jienv, yie nyei Ziouv Yesu, mborqv baaix deic nyuoqc nyei qaqv, Njoux Ziouv Yesu. Da'faam hnoi njoux Ziouv nangh daaih, daaih nyei cuotv nanv ninh yietc zungv mborqv baaix. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingv jiex Saadaan, bun yie mbuo duqv njoux haih caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu ninh nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Naaiv yie buangh naaiv horpc nyei qiex oc. Yiem norm dorngx naaiv ninh mv nangc zeiz hnangv nor. Naaiv ninh gorngv, Yie nyei Ziouv, Ziouv Yesu, zuqc zaangc zouv gu'nyuoz. Hnangv nor ninh cingx zeiz. Zuov taux nangh daaih nyei hnoi. Naaiv mbuo haaix zanc buatc ninh hnangv nor dimv jienv fai mbuo zuqc dingh weic zuqc mv deix naaiv ninh baeqc nyei naaiv ninh gorngv donx ninh oc. Norm dorngx naaiv ninh yaac donx nyei, mv deix maaih jienv naaiv domh nyaah baeqc nyei naaiv ninh yaac donx nyei. Naaiv yie domh nyaah yie mv hiuv ndongc haaix mv baac ninh donx nyei oc. Njoux Ziouv Yesu, naaiv ninh aengx maaih dimv jienv naaiv ninh mv lauh ndongc haaix. Da'faam hnoi njoux Ziouv nangh daaih, naaiv ninh aengx hnangv nor dingh naaiv, mangc jienv naaiv oc, ninh yietv dimv jienv naaiv ga'ndiev naaiv mbuo zuqc dingh mingh oc. Dingh mingh liuz mbuo cingx daaih zorqv qiex fai zorqv aengx mingh nzunc. Daaih nyei cuotv nanv ninh yietc zungv mborqv baaix. Hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc dingh naaiv. Hnangv mbuo huon dingh mv buonv naaiv ninh mv zeiz oc. Liuz yiem naaiv mbuo aengx norm dorngx naaiv mbuo aengx gorngv siepv nyei. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingv jiex Saadaan. Daan deix naaiv mbuo aengx gorngv mingh aqv. Daan bun yie mbuo duqv njoux haih caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu naaiv mbuo aengx gorngv aqv, ninh weic zuqc ninh mv maaih norm ga'naaiv naaiv ninh mv maaih baeqc naaiv ninh haaix nor jieqv nyei naaiv mbuo zuqc gorngv siepv nyei jiex oc. Mbuo yietv taux naaiv, duqv faaux tin-dorngh dongh mbuo Ziouv Yesu. Naaiv norm ninh sieqv lauh diqv dien oc. Ninh nangh daaih naaiv ninh baeqc nyei naaiv mbuo aengx nangh aengx dingh dangh oc. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Nor dorngx mbuo yietc mv duqv gorngv Haa^le^lu^yaa deix nyei ninh mv benx oc. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Mbuo aengx gorngv jienv mingh aqv. Naaiv norm naaiv ninh, naaiv norm baeqc nyei mv baac ninh mv maaih mv diuh naaiv. Ninh lauh deix nyei oc. Norm naaiv ninh lauh nyei. Ninh lauh nyei mbuo cingx daaih aengx baaux faaux mv kang naaiv ninh mbuo zoux daaih hnangv nor domh nyaah naaiv oc. Laengz zingh oc, mbuo aengx hoqc duqv mv diuh 63 naaiv diuh mi'aqv. Gaax dangh mbuo maaih ziangh hoc nyei aengx yie haih, yie aengx hoqc duqv, yie yaac binc hoqc yaac binc njaaux mbuo mienh muoz naaiv. Meih mbuo hiuv nyei fai? Yie yaac fih hnangv nyei laaix meih mbuo yie duqv haih hoqc nzung oc. Yie bieqc hoqc yie binc njaaux meih mbuo, yie ganh yaac zuqc hoqc oc. Hnangv nor mbuo hoqc daaih ceng mbuo nyei Ziouv. Dangh mangc gaax maaih ziangh hoc nor mbuo aengx hoqc mv diuh naaiv oc. Diuh naaiv mangc gaax yie aengx haih ninh nyei pou nyei fai maiv haih. Haih nor yie aengx njaaux mv diuh borqv jienv mingh oc.